Sapa kami sekali nari, Bea. Mejuah-juah. Oke. Selamat tahun baru. Lemas kal kuidah e, lemas. Sekali nari suli, Dek. Selamat tahun baru. Oh, bagena lah ia, memang semangat sitik. Adi bage persemangat kena, sabap idah kami ndai gelarna baju kena pe enggo mbaru-mbaru kerina, panitia pe lengkap kerina osena. Jadi tandana kita enggo selamat tahun baru, sinin be kaos kemuhenta, muka belakangta, sisalaman be kita kerina. Mari, sisalami panitiata. Selamat tahun baru. Lanjut, lanjut. Ya, pertama-tama lebe bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas paksa wari enda banci denga ka kita pulung kerina, ras kemeriahen ukurta i bas los dusun sada enda. Emkap acara si kita iban, emkap acara Gendang Guro-guro Aron, Buru Ate Tedeh, Desa Bukit Makmur 2024. Bujur kataken kami kerina man bandu panitia, si enggo erlatih-latih ngerencanaken gendang guro-guro Aronta enda. Bujur ka kataken kami man bandu pemerintahan desa, ras aparatur desa kerina si berpartisipasi i bas gendang guro-guro Aron enda. Bujur ka kataken kami man bandu kerina orang tua kami la erpilihen si lit i bas Desa Bukit Makmur enda si mendukung acara enda. Bage ka pe man kam teman Karang Taruna kami si kelengi kami kerina, i bas jenda kam enggo langsung kam kerjasamandu pe enggo semangat kam kerina guna ngelakuken acaranta enda seh asa gundari. E maka semangat kari endekkenndu kari landek tena gelah ula pemela-melaken kari usurakken nande-nande kita kari kerina. Me enggo pas kandu Karang Taruna? Cocok. Ia, bujur ka kataken kami man bandu orang tua kami si lit i bas luar kuta enda, emkap si tergelar donatur kam kerina si enggo mendukung terlaksanana acara enda. Jenda kami protokol mengucapkan man bandu kerina mengucapkan selamat tahun baru, Gendang Guro-guro Aron, Buru Ate Tedeh, Desa Bukit Makmur 2024 yang bertema Mari ras-ras kita kerina berkarya untuk peduli kutata enda. Oke, bujur. Untuk mempersingkat waktu, enda ibacaken kami enda susunan acara si enggo lit i bas kami protokol enda. Dua, doa pembuka dari panitia. Ketelu, kata sambutan dari panitia Gendang Guro-guro Aron. Keempat, kata sambutan dari BPD pemerintah setempat, kepala desa, tokoh masyarakat, tokoh adat. Pelimaken Aron beru Sembiring. Keenam, Simantek Kuta Sembiring mergana kerina sedusun Bukit Makmur, dusun 1, dusun 2, ras dusun 3. Kepitu, Aron beru Karo. Kewaluh, orang tua mergana dusun 1, dusun 2, ras dusun 3. Kesiwah, Aron beru Ginting. Ras ke-10, Aron orang tua Ginting mergana dusun 1, dusun 2, ras dusun 3. 11, Aron beru Tarigan. 12, Aron orang tua kami Tarigan mergana dusun 1, dusun 2, dusun 3. 13, Aron beru Perangin-angin ras temana sendalanen kerina. 14, orang tua Perangin-angin mergana ras temana sendalanen kerina. Untuk acara selanjutnya, timai kami bas panitia gendang guro-guro Aron nari. Ya, gundari masuk kita acara kedua, doa pembuka bas kam panitia nari. Kami persilahkan waktu dan tempat. Beru ate tedeh e kap bas Desa Bukit Makmur enda. Jadi endam kami si nangkih enda kerina, endam sebagai tutun sebagai panitia i bas gendangta enda. Jadi bas enda, ja kekurangen kami, si enda tetap kami mindo maaf man bandu, bas kami panitia enda, ja kesalahen kami kari, tah uga age ada kam kari sebelumna gendangta enda, ntah uga kapndu pengerakken dekam anak-anak kami pe ngutip ku rumah tangga, ntah pe anak-anak kami Karang Taruna, si enda pe ula sangket ukurndu. Jadi si enda kerina kami minta maaf man bandu kerina orang tua kami. Jadi bujur kataken kami lebe kerina man keluarga Bukit Makmur. Jadi si enda kutambahi, e kap kami pe ngataken bujur, e kap man Bapak Kepala Desa, bage perangkatna kerina. Bage pe dekam undangan kami si enggo reh ku Bukit Makmur enda, reh kam ku Jambur enda, gelah alu-alu kami meriah ukurndu, kami pe meriah ukur kami, reh kam ku Jambur enda. Gelahna ieteh kami enggo kam reh, reh kam ku jenda, gelah alu-alu kami kam si undangan kami si darat nari. Jadi bas enda, uga gia ada kam kari i bas perlandek anak-anakta, mindo kal kami man orang tua. Jadi si enda ipantaundu, aja akapndu ukur si la pas, pasangenna ia ku datas, enda tetap berendu man protokol, gelahna arahkenna kari si mejile man anak-anakta kerina. Sebabna mungkin anak-anakta lenga tehna kari ia, si arus ras lang la tehna. Jadi orang tua ngata kam man protokol gelahna iaturna kari tina perlandek anak-anakta kerina. Jadi bagem anakku kerina, kam anak kami Karang Taruna, dilaki ras diberu. Bagi kukataken bagi si nai, seh erdahinta ngari ngatak berngi anakku, mindo kal kami man bandu man si dilaki, ula bandu gejek anakku. Enda kutata. E ngenca pindon kami man kam anak kami si dilaki. Jadi, ipantau kami perbe nai, adi banci ndu begikenndu, adi banci ula memakai minuman keras. Jadi enda kari tergantung kari dekam pemerintahan pe da kari mejile i bas dahin-dahinta enda adi kutata kari bage siban. Jadi enda ngenca pindon kami bagi panitia kerina. Kami pe ngataken bujur man bandu kerina orang tua kami, bage pe Bapak Kepala Desa, ras anak-anak kami kerina, i bas los enda kerina. Ras pe terlebih, bage pe rombongan perkibot kami, si undangan teruh nari, si enda pe ngataken bujur kami man bandu kerina anakku. Seh kam jenda enggo sehat-sehat kerina, ras pe tukang syuting. Bage pe mindo kal kami man donatur si enggo reh ku Bukit Makmur enda, reh kam ku los enda, enggo sediaken kami bangku ntah pe amakndu si darat nari, emaka mindoken kami reh kam ku los enda. Enda kami enggo ermomo man bandu, si darat nari keluarga pe, enda pe reh kam ku los enda, gelahna idahndu anak-anakta kerina gelarna landek. Jadi bas enda pe, mbue kataken kami bujur man bandu kerina, banci gelarna kusungkun apai gelarna nambahisa bagi temanku. Iya, apai kita si nambahisa. Si hormati kami Bapak Kepala Desa, si hormati kami, ras perangkat desa, tambahna emkap mewakili BPD, si hormati kami emkap Bapak Kapolsek Danramil dari Lobaleng, si hormati kami emkap kam kerina orang tua kami si jenda, i jenda orang tua kami, ntah lit gia kari da kam kekurangan atau kelebihan bas acara enda ban kami, i jenda mindo maaf kami man bandu kam kerina orang tua kami seluruh Desa Bukit Makmur tingkat sada, tingkat dua. Jadi bas kami pe labo gedang enda ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ya, bujur man bandu panitia kerina. Selamat tahun baru. Si nihamati kami, kam orang tua kami, tokoh adat merga si lima, si nihamati kami, BPD kami, si nihamati kami, kerina kam stakeholder kuta, baik PKK, Karang Taruna, kader posyandu, baik ka pe i bas Dinas Pendidikan nari, tali kam hadir. Mejuah-juah lebe banta kerina. Mejuah-juah. Ya. Selamat tahun baru. I ja i bas tahun si mbaru enda, kita punya semangat baru, rezeki kita pe mbaru, sehat, mejuah-juah kita kerina. Jadi, i jenda kami, pemerintahan Desa Bukit Makmur, ngatakensa bujur, melala man kam panitia gendang kami, i ja kam enggo erlatih-latih, mulai penyusunan acara, ngaturken kerina untuk dana i bas kita ngelaksanaken gendang guru-guru Aron, Mbur Ate Tedeh, Desa Bukit Makmur enda. Bage ka pe ngataken bujur kami man kerina anak-anak kami Karang Taruna, si enggo kam erlatih-latih anakku, jenda kami lebe orang tuandu, pemerintahan desa, BKB BPD, Desa Bukit Makmur enda, ngatakenca bujur melala, Tuhan si masu-masu, si sekolah denga kam tutus atendu sekolah, si erdahin kam tutus erdahin, em toto kami. Ya, tetap jaga nama baik desata. Bage ka pe selamat datang man kam kerina, tim perkeyboard kami. Sogit Mama Nanginna. Ya, selamat datang. Bage ka pe tukang syuting kami. Enda sentabi kami ntah ja kari kekurangan i bas kami ngalo-ngalo kerehenndu, bage ka pe kari i bas pelaksanaan acaranta, i bas mula nari seh kari ku pendungina. Jenda kami i bas pemerintahan desa mindo maka man banta kerina, terlebih orang tua kekelengen kami. Maka i bas kita memulai acara enda, asa dung pagi acara enda, ras-ras kita njaga keamanan. Ya, ras-ras kita njaga keamanan desa enda, gelah merim gelar kuta enda. Enda me sada perlu kita kerjasama si mejile. Jadi, sitik kuakap enda me kata pengangalo ras pengataken bujur i bas kami nari pemerintahan desa. Bage ka pe ngataken bujur kami ku kerina donatur kami, baik kam si kuta enda, si luar kuta enda, bage ka pe kerina pengusaha-pengusaha si Kecamatan Marinding enda. Enda Tuhan pagi si mbalassa, Tuhan pagi si nambahken rejeki ku tengah jabundu kerinana. Enda me sitik kal kata i bas kami nari, mungkin kata aku selaku BPD Desa Bukit Makmur enda. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan i bas keleng atena tetap sigejapken, si nemani kita, si naruhken kita i bas tahun si male, enggo ka kita banci pulung i bas tahun si mbaru enda dem kejuah-juahen, bage pe keriahen ukur. Jadi, si pertama lebe, si nihamati kami, emkap Kepala Desa Bukit Makmur, bage pe kerina perangkatna, bage pe merga si lima, tokoh masyarakat, tokoh agama, bage pe kam kerina masyarakat Desa Bukit Makmur si nihamati kami, bage pe Karang Taruna si enggo pulung i bas los enda. Jadi, seh i bas paksa enda, kai si irencanaken kita enggo banci erdalan alu mehuli, e maka i bas paksa enda pe, mari kari sidukung acaranta enda, gelah banci kari erdalan alu mehuli seh ka pagi ku pendungina, bagi si irencanaken kita. Pengarapen kami pe nandangi kam kerina warga Desa Bukit Makmur enda, khususna si lit i bas sekitaren los enda, mari sicidahken keriahen ukurta i bas kita ngelaksanaken gendang guro-guro aron enda, e maka muat bagin kita sicidahken keriahen ukurta, mari reh kita ku bas los enda, tandana kita mendukung acara enda, ula kita bas emper-emper, gelah tatapen kalak pe kari pendatang la metunggung menurut akap kami. E maka, asa bancina pulung kita i bas los enda erkiteken mbelang denga enda si kosong i bas losta enda. Aku pe enda si banci kuturiken sitik, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Dung si enda sikap-sikap kam aron beru Sembiring. Ia man bandu panitia, pesikap. Ya, bujur kataken kami man bandu pemerintahan desa ras aparatur desa kerina. Tunggu selenda gendangndu. Wondau, lenga pernah kujumpa. Jumpa ras diberu si bagi kena jelmana. Tawa si remberju seh manisna. Ho, ho, ho. Cik. Nande Ginting. Ya, ena tamu tangkoruh, alo-alo. Kai nge ndube buangndu tuhu. Enca kin jumpa aku ras kena, ngalah tayang mata la beratundu. Ho, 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 disolar sukul, kai bahan langguna, betungko kita kundul, maka kita ngerana, gelah kuturiken kerna kam teku ngena. Ngena ku bandu labo terjeng biber saja. Ku sayang kena ku manja. Adi suruh pagi kita ersada. Ku kelengi kena ku tami-tami. Kami rumah aku saja encari. Man kam tamu kami si mbaru reh enda si mantak kuta rende, ku datas kam. Bujur bas keruhenndu, bage ngenca fasilitas si banci tersediaken kami panitia. Ho, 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 ho. Uga nge nindu ngaloi ranan Kune Ginting. Ho, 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 ho. Adina ue nindu man bangku mesayang. Kubaba kena ku bali, la seh bali, bali gelah ia. Janjiku kita ku bulan, la seh bulan, bulan julu lagi ya. Musik. Iya, selamat datang kami ucapkan man bandu tamu kami si mbaru reh, engkam i bas Partai PDI Perjuangan nari. Endam fasilitas si banci ibereken kami panitia man bandu. Selamat tahun baru man bandu kerina. Niak bujur ninta man Simantap Kuta Sembiring mergana. Ya, man kam abang kami tim pemenang Ricky Ricardo Nainggolan, selamat datang kami ucapkan kepadandu. Enda ipersilahkan kami, tempat persediakan kami man bandu. Aku jatuh cinta. pusuhku, gia ngindah dagingku, mulih ku cari makan e. Nde Karo, kukelengi, mere diri kami dola pusuhku. Iya, bujur ning kami man bandu Aron Beru Karo. Oh, enda penyematan langge-langge ras bega buluh. I bas pemerintahan Desa Bukit Makmur nari. Ndih, bandu sitik cakapndu. Bujur teman Tuhan, i ja i bas paksa enda banci kita jumpa i los dusun sada enda, i bas keadaan mejuah-juah. Kami lebe pemerintahan Desa Bukit Makmur ngatakenca selamat datang man Ibu Ketua DPRD Kabupaten Karo, Ibu Iriani Beru Tarigan, bage ka pe Bapak kami sentabi Mama Bobi Tarigan. Selamat datang di Desa Bukit Makmur, Bu. Pak, enda me kami Dusun Sada, Dua, Telu, Desa Bukit Makmur, si berbatasan langsung ras daerah Aceh Tenggara. Jadi, kami enda, Bu, bage pe kam Bapak kami, kita me batas Sumatera Aceh Tenggara. Jadi, kita terdiri dari tiga dusun dengan jumlah KK lebih kurang 250, bage ka pe luas lahan lebih kurang 700 hektar. Dengan jarak tempuh i bas Desa Mardinding nari lebih kurang 7 ku 8 kilometer. Enda me kami jadi sentabi, ntah ja gia ndai kurang kapndu puasna pengalo-ngalo kami. Jenda mohon maaf kami, enda me sangkut gia ukurndu, nangkutken tuah ras pasu-pasu man banta kerina. Jadi kami pe ertoto i bas sura-sura si mehuli, enda ipasu-pasu Tuhan, seh sura-surandu. Amin. Bujur lebe bas kami nari pemerintahan Desa Bukit Makmur. Bujur. Pertama-tama lebe, aku Ketua DPRD Kabupaten Karo, Iriani Tarigan, mengucapkan selamat kerja tahun dan selamat tahun baru man banta kerina anak kuta Bukit Makmur enda. Tapi aku sitik kal aku ngerana, labo asing situhuna Bukit Makmur enda man bangku. Sebelum aku melanjutkan cakap enda, pertama-tama lebe yang saya hormati Bapak Kepala Desa Bukit Makmur beserta BPD dan staf. Dan yang saya banggakan, ada di sini Pak Ketua Ranting kami dari Lau Garut, mungkin lit ka jenda Ketua Ranting Desa Bukit Makmur enda. Dan yang saya banggakan juga, ini ada adik saya, calon Bupati Karo, yaitu Pak Bobi Tarigan beserta rombongan. Dan si kukelengi kam kerina masyarakat Bukit Makmur enda. Dan yang saya sayangi, muda-mudi Bukit Makmur enda. Tepuk tangan lebe man muda-mudi Bukit Makmur ya. Jadi, mungkin mbarenda 4 tahun si liwat, mungkin lanai aku tandaindu, tapi berarti labo aku lupa man bandu kerina. Nai dalan ku Lau Garut enda, mungkin ku Bukit Makmur enda mesera denga kal dalan. Bukan saya tidak punya andil, karena 4 tahun yang lalu saya juga ikut berjuang untuk mendapatkan aliran listrik ku Bukit Makmur enda. Jadi, enggo gia ndekahsa mungkin ucapan terima kasih enda man bandu. E maka aku reh ku jenda, labo perban calon kate ku jadi anggota dewan, lang. Perban bagenda. Aku dekam mbarenda jenda la ku langsung, lit timku, la katakenna man bangku bahwa soraku kepeken si buena Bukit Makmur enda. E maka mberat kal ukurku nderbih reh ku kantor panitia. Bu, kami kap Bukit Makmur nari, nina. Sorandu kap mbarenda si buena Bukit Makmur ah, nina. E maka kureh ku Bukit Makmur enda. Ula kari atendu mamang, Pak Kepala Desa, saya bukan berkampanye, cuman mburo ate tedeh. Walaupun bas kantor ah, oh, listrik Bukit Makmur, listrik Bukit Makmur, bage lalap mekin. Tapi enda denga situhuna, Pak Kepala Desa, kuperjakken naheku enda ku Desa Bukit Makmur enda. Mungkin ku Lau Garut aku mbarenda reh ku je ras Pak Jarot, DPR pusat dari fraksi PDI Perjuangan, ras kami mbarenda ku Lau Garut. Lau Garut pe melala kang mbarenda soraku. Jadi, bujur ningku sekali nari man bandu, adi la perban sorandu, la mungkin aku menduduki sebagai Ketua DPRD Kabupaten Karo. Tepuk tangan man bandu, ya. Jadi, jenda kukataken man bandu, sekali lagi, selamat tahun baru, selamat kerja tahun, sehat-sehat kita kerina, kai si nisuraken sehlah sura-suranta. Jadi jenda man kam panitia, lit kang enda katakenlah tanda terima kasihku man bandu kerina anak Lau Garut, anak Bukit Makmur, perbanku Lau Garut, usur Lau Garut ningku. Jadi ula nindu buena mungkin kari banci membantu nampati gendangta enda. Engkai kin maka la ban kena perkokolongna nake? Ma labo kurang senta nake? Ah? Ma labo kurang maka ndube nari kidah kunin, apai kin enda perkokolongna, engkai maka arona usur rende ateku ka. Ntah la kin lit kari, ntah ise-ise gia ban minda i je, adi la kin si terkenal pe lo dalih, gelah lit perkokolongna, bage. Tapi labo dalih nakku, enda kerina kam pe beloh kerina rende, mantap kuidah ndai rendendu kerina, i jenda tanda meriah ukurta, aku nampati gendang kerja tahun enda sesuai dengan nomor urut parteku, 3 juta. Jadi jenda lit ka Pak Bobi mungkin kari banci ka ia sitik ngerana. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Bapak Kepala Desa, bebere kami Barus mergana, bage pe ras perangkat jajarenna, sinihamati kami, kerina kam, orang tua kami, warga Desa Bukit Makmur enda, bage pe sinikelengi kami, anak-anak kami Karang Taruna si banci hadir i bas karabun enda. Jadi, enggo enda melala ngerana Ibu Dewanta, janah maju denga kang atena sekalenda, ya, mbera-mbera pagi dukungenndu banci ka menang. Jadi, aku pe kentisik mindo waktu man bandu, kupetandaken saja diriku, gelarku Bobi Tarigan, aku bere Sebayang. Jadi aku kutaku Desa Kutambelin ataupun Betong, Simpang Keriahan, Seri, Kecamatan Juhar. Lit jenda anak Kecamatan Juhar? Nah, ya, tapi tehndu Kecamatan Juhar, oke? Jadi, bas 2024 enda aku ersura-sura adi Bu Dewanta ndai caleg kang ia, tapi aku calon Bupati Karo. 2024, ndaftar pagi bulan 4, pencoblosenna bulan 11. Jadi melala denga waktuku. Adi caleg, tanggal 14 bulan 2. Ula kam lupa. Tapi tanggal 14 bulan 2, ula dalamindu gelarku, la lit je. Jadi, adi lit idahndu spanduk baliho botar nina, aku jelmana. Jadi enda enggo jumpa ras jelmana aslina, ma bage? Jadi botar enda labo botaro, ya. Bobi Tarigan, ma bage? Tapi arah Tiga Panaha, kai kin botar e, botaro nina. Ya. Jadi, aku pe enda denga ngenca ku Bukit Makmur enda. Jadi reh panitia, jumpa kita Bukit Makmur pagi, Pak, nina. Nah, la kuteh Bukit Makmur e kai. Kuakap seri ras Bukit Dame bas Sari Nembah Kafe. Kepeken enda nai Sembah Bala. Sembah Bala terkenalna. Tapi mudah-mudahan jenda nari ku pudi Desa Bukit Makmur semakin terkenal. Amin. Tapi bage aku seh nda jenda. Ya. Terenyuh aku. Ya, Bukit Makmur masih jauh dari kemajuan. Ya, losna pe taneh denga. Mau bage? Ya, enda tutupindu kerina salu amak, tapi kuongkam nda jah. Kai kin teroh e ateku? Taneh denga. Ya. Jadi, saya merasa tersenyum. Soalna aku tubuh i Betong ngasa SMA 3 Binanga aku. Ya. Dung tamat SMA, sekolah aku ku IPB Bogor tanpa tes. Lit je si tanpa tes. Ya. Jadi, aku merasa terenyuh. 78 tahun merdeka. Ternyata lit denga tanah Karo enda. Losna taneh denga. Wow. Nah, ya, jadi saya merasa tertantang, aku sekali bupati ningku. Listrik pe denga masuk. Wow, lit denga ka kuta mbaru denga listrik masuk. Kuta kai gelarna? Rimo Lau Meciho. Ya, Lau Meciho pe mbaru denga listrikna. Wah. Ya. Jadi tanah Karo jauh dari ketinggalan. Ya. Daerah lain, kabupaten lain enggo bergerak ia masalah apa? Ya, 4G. Ya, masalah internet. Jenda ndai bas ke desa dah aku, erpala-pala wifi ndai. Mutar lalap. Nina ndai mama Sebayang mergana, agak-agak kulosah kam, maka lit nina nande ko. Ya. Jadi, 2024 aku teku jadi Bupati Karo, lanai lit tanah Karo bagenda losna. Ya. Lanai lit. Kepala desa ingetkenndu pagi aku. Adi Bobi Tarigan pari kepala desa enda program harus dibangun. Ya. Harus dibangun. Adi aku pagi bupati. Enda kuakap nandangi meruntuh e. Adi lit linor enggo banci kita dabuina. Ya. Saya merasa tersenyum. Ya, losndu kitik. Ya, nca kuakap enggo kami lit bocor, perban tiangna pe enggo agak buruk. Ya. Enda tugasku pagi, ingetkenndu, ya. Aku mbangun tanah Karo enda jateku, bukan cari jabatan, bukan cari uang saya ke tanah Karo. Ya. Tapi saya merasa terenyuh. Ya. Ku Jawa Timur aku, la ise pe meteh tanah Karo. Ya, mana itu tanah Karo? Medan. Medannya mana? Tandaina cuman Parapat. Berastagi. Ya. Mana Bukit Makmur nindu? Apa itu nina ka kari bagi aku ndai. Ya. Jadi anak-anak enda pe kam, kerina anak-anak kami sekolah, kam belajar, aku pe anak kuta-kuta. Ya, kutaku kuta kitik, buen jenda kakana asa kuta Kamiah. Tapi kuta Kamiah lit jenderalna, lit profesorna, lit calon bupatina ka sekalenda, ganteng mo ke? Ise ngatakenca aku ganteng? Adi anak-anak si diberu e mis nge. Oke. Ya. Jadi, perban la lit pergolong-golongna, ku ndai kam tisik. Beru kai kam melala? Beru Ginting, nande ko. Oh. Enda lit deba beru Ginting diberuna, tapi lampas pasok. Iting nande iting morah ate, adi banci sampatindu sitik aku. Ateku tutus e, ateku keleng e, ula min sukatindu alu rupa ras kinibayaken nande iting. Bujur melala, maka penasaran kam. Ya, jadi sengkerewat saja kuban, maka penasaran nakku, ya, beka jadi cakap pagi aku jenda. Jadi reh denga pagi aku kusur, ya, aku langa masa kampanye. Tapi reh pagi aku kusur ku jenda njumpai kam. Ya, si majuken Bukit Makmur. Ya, saya janji, saya majukan Bukit Makmur. Lanai banci pagi bagenda taneh. Ya, aku saja pagi erban keramiknya bebere. Ya, tapi menang aku ban jenda. Ya, si keramiki pagi. Bujur ras mejuah-juah, kerina kam, nande bapa turang ras senina, warga Bukit Makmur, sangap kam kerina ncari, sehat-sehat kam, panjang umur kam kerina. Amin. Mejuah-juah, merdeka. Tadi bahwa los enda lanai bo layak. Untuk apa pun tidak layak. Karena tanah, ma banci denga asak sitik kuja, ma, Pak. Jadi bagenda, Pak Kepala Desa, memang dana ADD diperuntukkan untuk membangun los, tidak diperbolehkan lagi. E maka mbarenda kepala desa si dekah-dekah kuataken, metirlah ban los kene. Peraturan dari pusat itu berubah-berubah ningku. Ternyata kai si kukataken ndai benar. Tapi bagenda, Pak Kepala Desa, arihkenndu man anak kuta. Enda labo ibangun ningen, tapi renovasi. Banci tamakenndu ADD-ndu untuk renovasi los. Jadi enggo banci kari renovasi berapa dananya, enggo tuangkenndu bas ADD-ndu. Jadi labo ku ngataken aku hebat lang, Pak Kepala Desa. Tolong kita sharing, reh kam ku kantor, adi ndok sakapndu ku Kabanjahe, aku kam paksana labo rumah dinas, reh kam ku Simpang Pergendangen, kai kin si kari butuhken untuk Bukit Makmur enda banci isampati alu anggaren pemerintah APBD Karo. Adi la kari ngasup Karo, sipindo ku provinsi. Adi la kari ngasup provinsi, sipindo ku pusat. Jadi, setuhuna kal Pak Kepala Desa, banci los enda. Aku pagi narohkensa ku BPMD, mekin. BPMD, kenapa tidak bisa renovasi kok? Kecuali ada pembangunan baru, enda runtuhken, adi los si dekah, dekam bage banna kerina, Pak. Enda renovasi, ya katakanlah tetap begini, tapi direnovasilah. Erkai kari, ndekahsa ka, Pak, Bobi nimai kam kari, dat lebe maka natama keramik ningen dekam. Ndekahsa ka kuakap bage, Pak. Jadi, adi lit nge kapndu ADD kuta enda, sitamaken saja ku jenda, Pak. Jadi lit nindu ndai, kujah lenga ka aspal mekin, Pak. Jadi jangan kam henti-hentinya meminta. Saya juga janji seperti Pak Botar ini, akan saya tuangkan juga pokir saya kepada desa ini. Jadi gua kin nina kapndu kataken pemerintah pusat, setuhuna anggaran harus juga dinikmati, baik itu dari pinggiran. Enda kukataken pinggiran. Adi la pagi banna, pindah saja kami ku Aceh ninta. Di Aceh bagus-bagus jalannya. Masa ini aja tidak bisa dibenerin? Kita tetap kang anak, jenda pe kita, nggalar pajak kang kita. Ma nggalar pajak jenda, Pak Kepala Desa? Jadi berhak kita menerima pembangunan. Aku pagi si merawana, adi la bangunken enda. Selama enda Pak Kepala Desa pe, la ka kal katakenna bangku nake. Adi piga kin 260 desa, Pak. Si bas takalku e tentu umurku pe kapndu langa ka lanai bo muda, tidak muda lagi. Jadi mohonlah, Pak Kepala Desa, labo sora naring, Pak. Kalau dikasih ya terima kasih bage. Tapi tolonglah biar kerina anak kuta enda menikmati pembangunan daerah Kabupaten Karo juga. Jadi, ena saja nca tambahen man banta kerina. Bujur. Seh pagi sura-sura Tuhan si masu-masu. Amin. Ya, bujur ikataken kami man kam, Ibu Ketua DPRD Kabupaten Karo, Iriani Beru Tarigan ras Bapak Bobi Tarigan. Kataken kami melala bujur man bandu kam panitia gendang guru-guru aron enda. Terlebih-lebih ikataken kami melala bujur man bandu kam kerina anak-anak kami Karang Taruna, sangkep nggeluh kuta, anak beru kuta, bage pe ras orang tua kekelengen kami si lit i bas Desa Bukit Makmur enda. Si pemena lebe, mejuah-juah man banta kerina. Selamat tahun baru. Iya, enda kami bas tim pemenangan Riki Ricardo Nainggolan, caleg legislatif Kabupaten Karo nomor urut 1. Artina, Bapak Riki Ricardo, sentabi sekali nari sehken kami man bandu kerina kam panitia. Maka Bapak enda la sempat reh ku acara gendang guro-guro aronta enda. Artina lit pesan Bapak enda maka lit tugasna, e maka iutusna kami sebagai timna untuk menyampaikan pesan-pesan Bapak Riki Ricardo i bas caleg legislatif Kabupaten Karo. I bas kesempaten enda man bandu kerina kam orang tua kami, terlebih-lebih anak kami Karang Taruna, e maka bas guro-guro aronta enda akap kami sangat sukses, penuh dengan sukacita, e maka kami pe i bas tim enda nari ngatakenca melala bujur, sebab enggo isehkenndu undangan nandangi kami i bas kerehen kami enda, artina la kami mandang bilih bulu, artina asa gegeh ras kengasupen si lit i bas kami, sesuai ras amanah daripada Bapak Riki Ricardo, ipesankenna maka isehken kami bas wari enda nandangi kam kerina, anak-anak Karang Taruna, terlebih-lebih panitia gendang guro-guro aron enda. Jadi, asa bacina, harapen kami maka pesta demokrasi bulan Februari yang akan datang, tepatnya pada tanggal 14 Februari, ula kita si lupa-lupa berkat ku TPS guna milih calon-calon si siakap banci mendukung kita. Bage me akap kami. Jadi kesempaten enda sesuai ras amanah beliau, e maka ititipkenna sekedar bantuan untuk panitia gendang guro-guro aron enda, mungkin enda labo sekai kal, tapi banci kuakap kari enda jadi penampat i bas biaya gendang guro-guro aronta enda. Harapenta maka sukses gendangta enda, sehat walafiat kam kerina anak-anak Bukit Makmur, janah simpar rejeki bereken Tuhan, mejuah-juah kita kerina. Sekedar si sampati Bapak Riki Ricardo enda, hanya banci sehken kami man bandu, kam panitia sekitar 2 juta. Bagenda ngenca banci isehken Bapak Riki Ricardo, caleg legislatif. Bujur ras mejuah-juah, Dibata si nampati, Dibata si mereken gegeh man banta, simpar pasu-pasuna ku tengah-tengah jabuta. Bujur. Tergelar caleg PKB nomor urut 1, Dapil 3 Kecamatan Marinding Lau Balang, Juar Tiga Binanga, lit ndai berekenna kenang-kenangen man ketua panitia gendang guro-guro aron ras ibu PKK, emkap sekedar T-shirt sada ras kalender. Enda, ialokenndu kam ke ketua panitia. Enda man ibu PKK sada nari berekenndu. Si barem gelarna kata bas Abang Riki Ricardo nari, emkap kami jenda tim pemenangna, bujur man bandu kerina, bujur man banta. Selamat tahun baru. Oe. Ia dung kari gedang sedender, sikap-sikap kam orang tua kami kin.